Ke netum sangse. Bang asohang longle kepeng netum kroikre. BGR along vekson setik netum kroikre. Vekson vek nangji. Lapen laso BGR alongle along vekson setik ke netum rat kroi thekthe. Vekson vek nangji. Lapen non la chokche dunde atum ha kachesong along chingki damde tik netum kroikre. Lapen netum rat kachesong verji. Chesong verji, chesong verji. Tangte tik. Netum sangse. Tangte tik. Netum sangse. No eviction. No eviction. Kopi pusi candle kai nangkok ma, labang ke ilitum longle phelang, itum longri khei, laso kachinghon, laso kachesong, ilitum alongri longpat along aron re pen nangkedodun aphan, PGR, VGR punoi, non pu pusitame eviction sedet, labangso aputhaksi non nelitum la candle kekai, choche junje pen non alangli Litsong Rongphar, alanglitum kachesong non pu pusitame thang alam ta Council atum, Council kachari atum, CEM, EM atum, anu kangthong chekrongdet, ame kaselok, sonsi mandet, lasi non pu pusitame thang alam ta klardak alam pipedet, lasi non nelitum rong aso atum ta, ladak nelitum Uttar Phonglokpet, angkang Langpher havar along, non nelitum, ladak Rongphli do, Rongphli atum ta non nelitum ta, so ining kangsamdunde, kopi pusi, anta, je CEM, EM atum ta, alangtum kachari, Karbi Anglong kachari atum ta, kopi pusi na anta, je alanglitum aphan arju damdedet ma, labangso alam aputhak, nelitum ta, ining kejangje, ining kepungsi, labangso nelitum ta, ningve ke, candle kekaidun, haladak alam kaledun thekthe pusitame ladak rong pen pusitame lasi nelitum ining kangsamse, alanglitum aphan ining kangsamse si nelitum kachepaklangdun. Lasi alanglitum jongsi, haladak choche junje pen kachesong atum jongsi, mo pine cheplangdet pulote, labang ke alanglitum adai che-en nangji, council asor si adai che-en nangpo, alangtum lasi ako mo ang kevangji ahut pu abang ke erset pungset kachesonglo pulote nelitum ta thurdunpo, labang ke khei longri aphan kachesong, lake keche aso aphan jongsi non puta lapu. Non ateng pulote labang ke mo kevangji ove atum ke konatsi kedopo, ilitum Karbi Anglong along ke. Laso aputhaksi non pini, pinu ave pusitame nelitum ta ladak Uttar Phonglokpet angkang along ta nelitum laso candle kekai, mate kapathe angdun, alanglitum aphan ke Arnam pharo atum, labangso kachesong atum aphan, apinpo atum aphan ke jakong horang pidun tha pusi, pinu ave nelitum ke laso candle kekaidunlo, lasi lapen ke ilitum kevangji ove atum pulote, non alanglitum ke, non ilitum abang ke lapusi rengpo. Lasi alanglitum tangka patherong, agadi chepatherong pulote ilitum alongri ke kevirdet, kevirpo. Lasi ilitum alongle aphelang pavirve pulote labang ke non ilitum aron re pen nangkedo atum aphan non amatharlele pulote labang ke nelitum ke nangchedondunde, lapen nanglitum along ke nangdodunde, nelitum ke la khei, long, khei reng nangji, longri reng nangji, elongle ke nanglitum denglim pipe pubom sitame padambom bang akhai hansi pibom pulote labang ke nelitum ke nangchedondun thekthe. Lasi la alangli Litsong Rongphar a-group atum aphan, alanglitum kachesong along nelitum ta chedondun. La-anchot lo, neli lang kang.